Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садриддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турасында кыскаса. 4 ноябрь халык бердәмлеге көне үтте. Кала мәдәният һарайында Башнефть компанияһы асык акционерлар җәмгыяте нефть сыгару эшенең башында торучыларны тәбрикләне. 4 ноябрь халык бердәмлеге көне билдәләнә. Был көн тарихка алтын хәрефтәр менән язылган. Бүгенге заман күзлегеннән караганда халыктар бердәмлеге көне якты киләсәккә, дуслыкка өндәй. Был уның әһәмиятен генә арттыра. Халыктар бердәмлеге көнен байрам итү яшьләрне патриотик һәм гражданлык рухында тәрбияләү, бауындар бәйләнешен ныгытуда зур әһәмияткә ия. Якшәмбе көн кала халкын һәм килгән кунакларга бай йөкмәткеле саралар оештырылды. Калабызның башкорт нефтен тәүгеләрдән булып асылсылар майданында көн дәвамында байрам концерты үтте. Район халкы өсөн йөкмәткеле концерт номерлары гына түгел, шулай ук авыл хуҗалыгы ярминкәһе лә үтте. Унда авыл халкы өсөн урындагы авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләр, граждандар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыктар үз продукцияһен тәкъдим итте. Башнефть акционерлар нефть компанияһы ел һайын нефть сыгаруга кагылышлы тантаналар үткәрә. Улар араһында иң мөһиме һәм сагыуы ветерандарны тәбрикләү сараһы. Мәртәбәле сараның Ишимбай ерендә үтүе лә урынһыз түгел. Тап ошы бәрәкәтле ердә 1932 елның 16 майында көндезге 12 яртыла данлыклы 702 скважинанан фонтан булып нефтең тәүге тонналары бәреп сыга. Әйтергә кәрәк, тап кара алтын табыла башлауы Ишимбай калаһына нигез һалды һәм күптәрнең язмышы ошо тармакка бәйләнде. Яңы гына калабызның мәдәният һарайында нефть сыгару эшенең башында торучыларны тәбрикләү тантанаһы үтте. Сара турасында тулырак киләһе язмала. Сарага тулкынланып килүселәр әлбиттә ветерандар ине. Барлыгы компанияла 25 меңдән ашу ветеран исәпләнә. Нефть сыгару эшенең башында торучылар ел һайын кәмей барһа ла, бүгенге көндә исән һәр ветеран кадерле, уларның һәр береһе тарихи шәхес. Чөнки үз хезмәте менән улар туган илдә имен һәм мул тормыш тәэмин иткән. Сәхнәнән котлау һәм тәбрикләү һүзләре был көндә бик күп яңгыраны. Ветерандарды һәм компания хезмәткәрләрен Башнефть добыча яуаплылыгы сикләнгән җәмгыятенең персонал һәм социаль программалар буенча генераль директоры урынбасары Владимир Шленев, Ишимбай районы хакимияте башлыгы Марат Гайсин һәм башкалар котланы. Хакимият башлыгы Марат Хөсәен улы үз чыгышында республика кимәлендә үткәрелгән был сараның мөһимлеген югары баһаланы. Ишимбайда табылган кара алтын кала һәм райондың үсешенә зур этәргес бирде. Шул сәбәпле кала барлыкка килде, райондың сәнәгате һәм социаль инфраструктураһы үсеште, тине ул. Компания тарафынан был көндә өлкәндәргә олы хөрмәт күрһәтелде. Озак елдар намыслы хезмәт иткәндәр, ветерандар рәхмәт хаттары һәм истәлекле бүләктәр менән тәбрикләнде. Сара концерт программалары менән үрелеп барды. Ишимбайда НГДУның ветерандар советы рәисе Рәсүл Гумәров әйтеүенчә, Башнефть компанияһы асык акционерлар җәмгыяте вәкилләре нефть сыгару өлкәһендә лаеклы һәм озак елдар хезмәт иткәндәргә, ветерандарга карата изге эш башкара. Бүгенге сараның әһәмияте пенсионерларны туплау, оештыру. Ул һәр вакыт кирәк. Кала кимәлендә үткәрелгән саралардамы, республика кимәлендә үткәргән, үзебезнең предприятиенең кимәлендә үткәргән сараларда без активны катнашабыз. Нефтяник ул мактаулы эштә булһа ла, ялда булһа ла, нефтяник ул мактаулы исем. Әле безнең оешларга исәпкә алынган 1700 кеше, ул адаккы түгел, минем исәп буенча, кара исәп буенча 3300 кеше булырга тиеш. Пенсионерлар таралганнар, аларды без һаман җыябыз, һаман исәпкә алу бара. Башнефть компанияһы һис шикһез Башкортостандың горурлыгы һәм даны. Башкорт нефте безнең республиканы ил һәм дөнья кимәлендә башкорт балы менән бер рәттән танытучы бренд исәпләнә. Ишимбайдар әлеге байрам менән уның кадерен ни тиклем белүен тагы ла бер тапкыр исбатланы. Алина Садриддинова, Илназ Биккужин. Яңалыктар сыгарылышы.
8 ноябрьдән 24 тиклем сәнгать менән осрашу урынны проекты старт ала. Рәсәй Федерацияһының Мәдәният министрлыгы һәм Россизо дәүләт музей күргәзмә үҙәгенең мәгърифәтселек инициативаһы менән оештырылган сара зур уңыштар менән Рәсәйдең 29 регионында үтте. Быелгы елда исемлеккә Ишембай ҡалаһы ла инде. 2 ел эсендә проект ярдәмендә Рәсәйдең 50-нән ашыу ҡалаһында йәшәүсе халык, совет рәссамдары күргәзмәләре менән таныша алды. Ишембай программаның 65-нче ҡалаһы исемлегенә инде. Ҡала район халҡы һәм килгән ҡунаҡтар 17 көн дауамында ойоштырылган проект менән яҡындан таныша ала. Шулай итеп, мәғрифәтселек проекты сәнғәт менән генә түгел, тарих менән дә осрашы урынына әүереләсәк. Проекттың йәш ҡатнашсыларын һүрәттәр конкурсы ҡыҙыҡлы һәм фәһемле мастер-кластар көтә. Финалистар һәр йылдағыса артык халыҡ-ара балалар үҙәгенә сәфәргә саҡырыла һәм конкурс йомғаҡтарына ярашлы Мәскәү ҡалаһындағы күргәҙмәгә сығарыласаҡ. Проект 8 ноябрьдән 24 ноябрьгә тиклем Ишембай мәдәниәт һарайында урын аласаҡ. Күргәҙмә дүшәмбенән шәмбегә тиклем көн һайын сәғәт 10-дан киске 7-гә тиклем үҙенең тамашасыларын көтөп ҡала. Күргәҙмә, экскурсиялар һәм лекциялар бушлай ойошторола. Балаларҙың юл транспорт фәжиғәләренә тарыуы киҫкен мәсьәләләрҙең береһе булып ҡала. Улар айырыуса каникул, йәйге ял осоронда йыш күҙәтелә. Саф һауала уйнағанда, мәктәпкә юланғанда, ҡайтҡанда юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен теүәл үтәмәү фәжиғәгә килтереүе ихтимал. Шуға ла юл һағында тороусылар төрлө профилактик саралар ойоштора. Яңы ғына улар тарафынан 29-нсы балалар баҡсаһы сиктәрендә «Атай, әсәй, мин йәйәүлеләр ғаиләһе» тип аталған фәһемле сара үтте. Унда 3 ғаилә ҡатнашты. Балалар үҙҙәренең ата-әсәләре менән юл ҡағиҙәләрен өйрәнделәр. Ҡыҙыҡлы һәм шул уҡ ваҡытта фәһемле сарала ҡатнашыусы һәр ғаилә ағзаһына иҫтәлеккә бүләктәр тапшырылды. Рәсәй һәм республика хәбәрҙәренә килгәндә, Башҡортостанда Шишмә, Мәләүез, Раевка шәкәр заводтары яңы уңыштан 65,5 тонна шәкәр етештергән тип хәбәр иттеләр Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығында. Бөгөнгө көндә предприятиялар 460,000 тонна татлы тамыр эшкәрткән. Сеймал әҙерләү һәм эшкәртеү дауам итә. Төбәктә 1 миллион тоннанан ашыу шәкәр сөгөлдөрө ҡаҙып алынған. Быйыл уртаса уңыш гектарынан 302 центнер тәшкил итә. Урып йыйыу йомғаҡтары буйынса кәмендә 1,5 миллион тонна шәкәр сөгөлдөрө йыйыу фаразлана. Ошоның менән бөгөнгө сығарылыш тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала. Гипермаркет «Офисмаг». Скидки до 50% на товары месяца в гипермаркетах «Офисмаг». Кофе молотый «Лаваца» 190 рублей. Утюг паровой «Сонан» 890 рублей. Экономьте с «Офисмаг».